Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. GM Unity Help Group or tamam memboran bála asó buli acá gorómor. Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakkók. Aziya July or 13 tarík 2024, message yián hár group or mazé share goríbolla bora zadde, group ibáttu baár mikká clip no neelaibolla murubbi ókkole hoóiye yúwa aksoriyot. Lekin yián mor clip neelaibar ejazot asé, muiyó neelaiyum. Kiyólla ze kessú ehón social media mazé fitna gorér manúic ín honnín? Fitna gorádde ar gorér, hone gorár, kiyólla gorér, ínor babote kessú hotá hoiyúm de bái, ende ziíne buzí nofarér, hotá ziín niki zibá moloinna mazé furari asé, doccúa munazzamor soddor ne sodor hoó diya. E manúic íba ariya kiyólla forisoi diya foredde, sodor ó no, sodor ó no. Tóile mor báiyain, zibá Arkanor zobinor mazé tahrik soler, yiántu hotodin añárar freedom fighter zibá asé, íba wait goijjíl, nizam mari accíl, Arkanor zobinor hálotore beggún honnót ki asé, honnót ki goillé planning ín beggín banai loiyé. Bormar zalem sorkarore ki gorá foribó, hotúnot, muúmikká ho bosór baade tarár loi laga foribó, ehón hon tarár loi laga foredde, ducmon duárattú. Zibá Mog terrorist asé, íbar loi hamodde onorá añára ziín bútoijja hóbor lode asé, aijja faijjattú ítara zanodde óibo. Hotá zetará ham gorér, zetará fight gorér, ítarar torfóttu ejazot nái honó mikká honó zimmadaroré ín social mediat elan goríbolla. Tóile ham gorédde hontú hóbor faa za, nizor aijja faijjattú. Tóile kessúye rakí nofaré, kemerar muúntu aiyóre hoór, telebicónot aiyóre hoódde asé. Lekin íba ARSAr loor mazé nái mo. ARSAr charteror mazé íba clear bon ham gorédde ínoré hoibólla. Kiyólla ítarar rulor mazé, ítarar planninor mazé zilla asé, zilla goríyoré gorí zaibou de. Añára onorá baáttu support goilleyó ham éçe solodde, éçe fight goredde, éçe cóhid ódde, yíanolla. Ítara fúnaile añára fúniyum, ítara elan goille añára fúniyum. Lekin ítarar torfóttu speaker diya fán gorí añára hoóide óite gele yían nizor personal mamala, nize forisoi doon ílla. Tóile koumor mosolar mazé tarár speaker hoói aile tóile yían koumottú ki gorá foribó de? Hoibár ejazot bonibó, hoibár hók bonibó. Tóile hotá baithtár mazé hoiyúm, zibá zar clip dóijjom, ar Malaysia group hoiyóre, Amerikattú Abdul Jolil hoiyóre nam dóijje diya. Amerikar mazé social mediar mazé hókkor awasor mazé mehénnot gorédde, nizor mehénnotottú, nizor gamor furattú, dukkóttu dedde, éçe bútore uggúa siná za Abdul Jolil. Zibá Abdul Jolil bái asé, hárek ezzone sinó de éçe bútore. Ar uggúa siná no zar, lekin nam dóijje de Abdul Jolil hoiyóre kiyólla, yíano clear gorí. Iín hotá zibár nam dóijje íbattú clear gorí baade onoráre hoóiddiya. Íbaye ná hoói fare, ná íbar loi maddul asé. Kiyólla yar age zibár nam loiyé Abdul Jolil, íbare bura ará gali gulic goráille yíanolla. Onorá añára fúinni de asé social mediat galali ín aijjó asé Abdul Jolil báiyottú. Tóile étolla íbar loi maddul no goré, durottú salam dua goré, gurufot éilla eriya. Tóile ehón hotá óiye de manúic ite fitana iín kiyólla gorédde? Itar fisali hon? Itar fisali yar age zibá Ruáingga koumor hádem buli hoiyóre forisoi dibolla sail telebicónot ai. Manúic íbaye hódin hotá hoilde, onorá fúinno de ítarattú monot táibo, fura Amerikar bajet, folanar bajet, uonor bajet, yiánor bajet, ki oktolla kut gorí felaiyé Arkan Rohingya Salvation Army re beggún eriya zimmadar, en folana, ustad Háled, mastor Háled hoó, ustad Háled hoó, íbar pawar loi íbaye gili felaiyé. Hozorot Abu Ammar Jununire uddú einla goijjé, hoói hoói hotá hoóilde fúinni laiya. Tóile tarár torfóttu zimmadari manúic íbaré ki diya gil? Kúfiya touror ziyán mojlisor sáte kessú Amerikar murobbir átor mazé kilip dil, yíanoré sur gorí rekording gorí social media mazé sáriyoré koumor muúntu zimmadari foriso diyoré kessú plan accíl uá muúmikká solibár. Tóile íba bon zetót giyé goi, íba kiliyar goijjé de aññí bajet iín tíya gorí félaiyum. ARSA re tosnos gorí félaiyum. Eddáhattú ARSA r fotó lagaiyum. Zindabad hoiyum. Eddáhattú ítararé muúmikká soli firi nofaré de plan íba goijjum. Allah razi táile honódin hár kes noóibo. Honó kessú, honó duniyar taakot ottú kessú gorí nofaribó Arakan Rohingya Salvation Army re. Tóile eçé kessú point asé. Manúic íba kamiyab nóiye de kiyólla, ze ze manúic ókkol mamala yíanor mazé sóiyi dahái dil, manúic íinor fisali ehón lagai diyé de, e furari koibijja. Eçé Rohimullah mater, Enamullah mater, uite mater, duwággo mater diya. Manúic íinor genda alok. Íine hodún oinno mamala loi. E manúic íba zaiyóre eçé eçé de kamiyabi buli buzer. Íin onoráttu buzá foredde Arakan Rohingyare, Rohingya Salvation Army re ziíne support gorór, gorát tákibo, gorát tákibaiyó. Zetará nogorér, étararé Allaye hédayet douk, Arkanor zobinolla mehénot goríbolla, nizor hókkoré loibolla, húndedde ítararé sáaijjo modot goríbolla, niyambe hoiyúm, muiyó yíanor mazé tákiyum, incálla Allaye rakók. Tóile manúic íbaye bajet tíya goráibolla, ziín niki ya fisali manúic laiggé, íine nizor mehénnotottú di diyóre aiyédde manúic íinoré toómot lagaiyóre manúic íinoré social mediattú beizzoti gorái, zilloti gorái, bon gorái faronó saádduwa bajet tajet. Íin uggúa uggúa zimmadar ókkol, ziín niki toómot lagar, iíne bútoijja koumor muúntu nuaiyóre ze modottín goré, íin zetará goré, étara hoói fare, zeçé foóñsere eçé hoói fare uá. Tóile ite ziín abaya abaya yíantu hotodin age fítana cúru goijjé, 3 minit 10 sekend ekkán kilip lamail. UK ttú Mistor Iliyas, e hoiyóre nam dóri ekkán kilip lamaiyé, manúic ziín baár decór mazé zimmadarán asé, manúic ziínoré toómot lagar, íine ítararé siné bála gorí. Íin honó furari kobijja hodite hoi nofaré. Kiyólla? Íte táaijje de manúic beggún ítara rasta rasta duñribó thó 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 gorí, zehón mazé habos fára no táibo, ó sak uggúa matát diyóre duñrat táibo fool kuñror nán. Tóile honó góror wifi zodi lot fa, 1 minit hotá ekkán sári di banaiyóre zaibói, koumoré fool goríbo, koumor zehén. Tóile fool íte ódde né náki añára óidde? Añára ítar juab dibolla hom kucíc gorí. Íte fool kuttá, ítar hár zagar mazé foriso, gura fuaindór foriso fade íte uggúa fool. Fool kuñr kuwalai, foolor sónna dóri bála hámoré rukáito saádde, main direct ítar main, ítare guide gorédde manúic íba honnúa. Lobi gorédde íte hon. Sógoré dhoóñr gorí hanoré kúliyoré buzí soó onorá. Manúic íba honnúa. Íin íte gorádde no, gorédde no, ítare gorádde. Ziín niki furan furan bura foijja tonzimor manúic ókkol asé, íine koumoré kessú goríbo de yían dahá no zar. Ítara yó de ódinla gua furan bura foijja tonzimor neta keta, íin honódin ARSA ye ham gorédde íinor mazé ekmot no táibo. Yárbaade fítana ziyán duwá tinnúa maincóre surot bazar, ehón noiya goríyoré, zibá, Abdu, giya, ki nam buli hoó, Mastor Abu Taher hoiyóre zibár nam tam lorá Abu Taijja hoi. Abu Taijja hoóde manúic íbaye goijjé dé ki, gorédde ki, íba social mediar mazé sóbut dolil sára honódin hotá hoiyé diyó nái, ar hoibó diyó de nái. Manúic íba hoddúr ódde añára aksoriyot zani de, ér bútore honnúne gom koumolla ham gorédde ítara zanibó de. Tóile yián hoiyúm mor báiyain, e fool kutta ítare Ruáingar social mediattú boycott goillé fúrai giyé goi. Ítar hotár mazé ekkán sóbut, gella háli eggúa báiye kilip lamaiyé de ekkán, 2012 lóti 12 bosór, 13 bosór ziín tui social mediar mazé hotá hoiyé, séntu ekkán sobut, ekkán tor hotá inot mazé hákikot asé de ekkán sobut zodi di faros, dherala loibo, tóile iín tin hoiyé. Tóile manúic ite óiye de futhfathor manúic, ite óiye de ar zonor hotá loi boiddali goróiya. Añára onora ziín niki sóiyir uore así ham goríbolla niyot raikkí, ín mayusi noóiyo. Thaim ailé zar zar fol tete faibó. Ziínoré háiye buli hoi surot bazar na, aij foijjonto honó báiyainde sobut aní faijjé, ar sobut kúijje de ítararé di faijjé. Iín óiye de banouthi bebuniyad hotá. Tóile añára ziín onora hamor ojutot asó, ham yíanoré tosnos goitto saádde, ín Malaysiattú zibá añárar murobbi Hamid Nur sáb asé, ibá húb bála gorí, añáttu aró bála gorí, íbaye hoói fare. Añí ki hoitó saidde, íbaye hotá hoó hoó, mamala íinoré kessú kiliyar gorí. Ei mamala thiañr mosola bazá de diya noó, yían mamala ar dhilla. Acá gorí de onora buzí faijjó.